Bapak Wali Nagari Aripan. Durian Aripan. Minyak, minyak. Pak Wali Aripan tu. Wah. Ayo, ya. Left. Hah? Left. Ah, tu Pak Wali Aripan tu kena. Ah, itu urang tu kan meragukan. Tu urang mah. Hah? Nggak ada. Kok durian Aripan, wak promosi durian awak tu. Yo tu mano nan ado mintak lai, ah. Dia jual, dia sudah etek dia. Agak kalau itu. Lai do mah, cek nak. Lai kalau, lai tokiang pakai. Kau tidak lain, cek sana boleh lah. Lai, lai, lai. Minyak etek tadi, sudah minum urang tu dah lah. Duo tengah ado mau deh. Bayang. Bayang duo, atau minum indah deh, ya. Lanjo deh 1.000. Ah, lanjo habis ya. Ah, kopi duo lah. Tapi kecil tak? Lah. Hah? Iyo, banyak durian gitu nah ini. Nipih panas lah. Ini mana? Kau rasa durian golok lah, dia belum ada parik, ah, mau lah. Ya. Terus surau buat dia, mah? Mah? Di mana lagi dia? Mana ni, ni ada boy. Ini, ini, ini pun mah. Kalau kau cerita, tokiang nak. Ko lamak lah, tapi tipih lah, eh. Manyarangai saketek, eh. Baca.